Bueno, queridos compañeros, vamos a revisar una neverita. Bueno, ya la revisamos, de hecho. El cliente nos dice que metiéndole un cuchillo la rompe aquí. Entonces nosotros vamos a arreglar eso. Miren, una nevera que hace escarcha. Y ya revisamos por acá. Un momentico. Por acá. La neverita. Ya le bajamos la unidad. El aceite, miren, también lo revisamos. El aceite no tiene restos de humedad, de agua. El filtro, obviamente, aquí se le quedó un poquitico. Y ya pues el compresorcito, no sé si lo alcancen a ver aquí. Vamos a hacerle el proceso de limpieza como debe ser. Por eso los invitamos a que se queden y se beneficien. Bueno, vamos a soldar aquí una valvulita para hacer una limpieza, para purgar la tubería, para descartar desechos de humedad. Aquí para raspar vamos a lijar, ¿verdad? La idea es que esto quede bien selladito, pero necesitamos primero como calentar aquí para quitar esta pintura viejita y así poder que la soldadura se adhiera. Vamos a quitarlo. Esto siempre hay que hacerlo, hay que raspar un poquito. ¿Para qué? Para que la soldadura se adhiera bien. Hay que lijar. Obviamente ahorita se le echa un poquito de pintura blanca y ya con eso nos queda ahí bien agarrada la partecita. Pero primero hacemos esto, siempre hay que lijar. Ahorita les vamos a mostrar cómo queda. Para hacer esta soldadura primero vamos a calentar aquí y vamos a usar una varilla muy buena. Una varillita muy buena. A mí personalmente me ha gustado un poquito cara, pero que garantiza un trabajo de calidad mucho. Aquí estamos revisando si hay fuga y no hay ningún rastro de fuga. Ahí nos quedó la soldadura, así nos quedó una soldadura limpia. Ahorita vamos a pintar, como les dije, obviamente esto no lo vamos a dejar así, ¿verdad? Puedes comprar un poquito de pintura y ahí donde está tiene presión, pero miren, no nada, absolutamente nada de fuga. Bien. Les recomiendo esas varillas, eso trabaja a baja temperatura y con eso uno, créanme muchachos, que les va muy bien en su trabajo. Uno garantiza el trabajo si tiene buenos materiales. ...40 vueltas tenía originalmente, estas mismas que le vamos a colocar. Son 21 vueltas hasta el momento. ¿Saben ustedes para qué se les coloca ese número de vueltas me dejan ahí el comentario, por favor, para saber.
porque es que le colocan todo ese número de vueltas. ¿Oyeron? 26, 25. ¿Alguien sabe cuál es la función que cumple darle toda esta vuelta? Haciendo el proceso de vacío, ya montamos otra vez el compresorcito, le devolvimos las 40 vueltas que tenía ahí al capilar y ahorita estamos haciendo el proceso de vacío. Pregunta: ¿por qué allí exactamente se enrolla el capilar de esa manera? ¿Por qué 40 vueltas tienen que ser aproximadamente? Porque la carga de esta neverita, aquí se nos menciona el tipo de gas que es, de 134A. Se nos menciona que debemos echarle 130 gramos, eso es lo que le vamos a echar. Y su amperaje de operación, de proceso, de marcha, es de 1.3 amperios. Entonces vamos a echarle el gas y le vamos a poner a trabajar en ese amperaje. A cargar esta nevera, ya le hicimos el vacío. Primero vamos a purgar, como ustedes pueden ver ahí. Primero purgamos la manguerita, eso, y ahora sí le metemos su gas. Vamos a echarle una buena cantidad de gas. Gracias, papi. Vamos a hacer eso y ahorita vamos a revisar si hay fugas. Entonces vamos a ver si tiene fuga en las pegas. Siempre es bueno revisar con el jabonómetro si hay fuga o no. Siempre es bueno revisar el filtro, revisamos aquí y también revisamos acá en la parte de abajo. Como pueden ver, a mí me gusta usar siempre la basculita. La basculita ayuda mucho. Entonces le estamos echando el gas, miren, ahí está ya revisamos fuga. Estamos echando el gas a la neverita. Vamos a echarle lo que dice el fabricante, 130 gramos. Es decir, alcanza, ven, el amperaje 1.0, tiene que estar en 1.3, pero vamos a echarle los 130 gramos a ver cómo nos queda. Eso es lo que dice allí el fabricante, 130 de trabajar. Dejamos la neverita casi en unos 10 psi más o menos, quedó en 1.2 amperios, ¿verdad? La placa nos decía 1.3, pero miren, nos quedó trabajando en 1.2 muy bien. El filtro está calientico, el retorno también está muy bueno y les mostramos cómo va la neverita. Vamos a mostrarles, vean cómo va, miren. En su proceso de escarcha, y no decía que acá se ve el humito, y miren que yo paso el dedo y esto ya está congelado, completo. Entonces este ha sido un trabajo más de F&M Refrigeración.